Kali ini saya akan menjelaskan tentang perawatan sleep apnea, terutama CPAP. Setelah menjalani pemeriksaan tidur, pasien bisa ditentukan perawatannya dengan apa? Apakah dengan dental appliances, lewat jalan pembedahan, atau penggunaan CPAP. Penggunaan CPAP, Continuous Positive Airway Pressure, itu bukan alat bantu nafas, ya. Dia fungsinya mekanis, ya. Dia fungsinya meniupkan tekanan positif untuk mengganjal saluran nafas supaya tetap membuka sepanjang malam. Ya. Jadi sama seperti kacamata, kalau mata nih sudah minus, ya kan? Dikoreksi dengan lensa. Nah, kalau seseorang mendengkur, kemudian sudah ada sleep apnea-nya, kita koreksi dengan menggunakan alat CPAP ini, ya. CPAP ada macam-macam. Yang pertama ada fixed pressure, kemudian kedua ada automatic, ketiga ada by level, ya, tergantung dari kondisi pasien. Fixed pressure ini artinya sepanjang malam tekanannya fix, sama, ya. Ini alat zaman dulu, terus terang memang paling ekonomis, tapi ini alat kuno, di mana untuk menentukan pressure, biasanya pasien saya akan minta menginap 1 malam di laboratorium tidur untuk kita titrasi, kita lihat kebutuhan tekanannya berapa, ya. Tetapi karena cenderung sama aja sepanjang malam, biasanya compliance atau jangka panjangnya pemakaian jadi kurang baik. Kemudian, yang kedua adalah automatic. Nah, yang automatic ini yang paling umum digunakan. Saya tinggal setting minimum berapa, maksimum berapa, kemudian secara gradual akan saya sesuaikan dengan kondisi pasien. Tekanannya dia akan menyesuaikan kebutuhan sepanjang malam. Karena kan sumbatan saluran nafas akan berbeda-beda sepanjang malam. Tidurnya dalam, masuk tidur mimpi, makin tersumbat, tekanannya akan naik. Kemudian masuk tidur ringan, dia akan berkurang dan seterusnya. Nah, tetapi untuk yang berat-berat, di mana oksigen sudah terlalu rendah, kerja jantung sudah terlalu berat, apalagi sudah ada obesity hypoventilation syndrome, jadi gerakan nafasnya pun terganggu, biasanya kita gunakan bilevel atau BiPAP, di mana tekanannya ada 2, tarik napas, buang napas, tarik napas, buang napas. Jadi CPAP ada macam-macam, penggunaannya harus sesuai dengan resep dokter yang ditentukan dari hasil pemeriksaan tidur, ya. Dan untuk pemberian alat, untuk setting alat itu harus dilakukan oleh dokter, tidak bisa dilakukan oleh teknisi sembarangan. Salam sleep healthy, wake up happy.